Iti na ibag gadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibag gadamag. Kadlaawak dagiti amin nga agboyboya ken agdingdingig ditoy programa iti naimbag adamag. Bendisyonan na kuma kada kayo ti Apo Dios. Praise the Lord. Siak ni Pastor Vicky Habil ti Pentecostal Missionary Church of Christ, Fort Watts, Kawayan Lokal. Ti intayo nga pag-adalan itaket ti panagbabawi. Ditoy Lucas kapitulo 24 versikulo 47, ket maikas kasaba tinagan na ti panagbabawi ken ti pannakasubot dagiti basbasol kadagiti isu amin a nasyon amang rugi iti Jerusalem. Gapo iti basol daytoy ti maigapu tapno maiyadayo ti tao ijay langit. Ti tolbek tapno makasrek ijay langit ket isu ti pannakapakawan. Ket tapno iti tao maawat na ti pannakapakawan, masapol ti tao nga agbabawi kadagiti basbasol na. Anya ti kinapateg ti panagbabawi. Umuna, daytoy ti imuna nga inkasaba ni Juan a Bautista. Kastoy ti kunana ditoy Mateo kapitulo 3 versikulo 1 ingana 2. Ket kadagiti nga imay ni Juan a Bautista anangas kasaba itilit ang ti Judea akon kunana. Agbabawi kayo tati pagarian ti langit asidegen. Purihin ang Panginoon. Glory to God. Maikadwa, daytoy metlang tiing kasaba ni Apo tayo nga Hesukristo. Kunana ditoy Mateo kapitulo 4 versikulo 17. Nanipod idin rinugyan ni Jesus ti nangas kasaba ken nagkuna, agbabawi kayo tati pagarian ti langit asidegen. Purihin ang Panginoon. Maikatlo, daytoy tibilin ni Apo kadagiti immunang adalan na wenno alagaden na ken kadagiti immunang apostoles na. Basahin natin uli sa ating teksto sa Lucas 24 verse 47. Ket maikas kasaba tinagan na ti panagbabawi ken ti pannakasubot dagiti basbasol kadagiti isu amin a nasyon amang rugi iti Jerusalem. Maikapat, daytoy met ti inkasaba ni Apostol Pedro. Ditoy Aramid kapitulo 2 versikulo 38. Ket ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo ken mabautizaran ti tunggal maysa kada kayo itinaga ni Hesukristo a maipaay iti panakaikat dagiti basbasolyo ket awatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Daytoy metlang ti inkasaba ni Apostol Pablo. Ditoy Aramid chapter 20 kapitulo 20 versikulo 21. Apinaniknika kadagiti Hudyo ken kadagiti met Griego ti panagbabawi ti Dios ken ti pamati ken Apo tayo a Hesukristo. Padaydayaw ti Apo Dios. Kasano nga ipakita ti pudno nga panagbabawi. Muna, babaen iti panangbigbig gapo iti naaramid nga basol ken iti panangipudno daytoy. Halimbawa, ang maniningil ng buwis. Yan ang sinasabi sa Lucas sa chapter 18 sa verse 13. Lucas 18:13. Ngem di agsingsingir ti buwis, idinto nga adda iti adayo, di na maitangad manla kuma dagiti matana sa dilangit. No deket, dandanugen na ti barukong na, akon kunana, Diyos, mga asi kakanyak ama nagbasol, parihin ang Panginoon. Kaya, ang pagsisisi sa kasalanan ay ang
pagtanggap at pag-amin sa kanyang sarili at sa harapan ng Panginoon sa kanyang nagawang kasalanan. Gayon din si Haring David sa awit sa chapter 32 verse 5. Binigbig ko ti basol ko ken ka, ket kinadakis ko jak enlinged. Kinunak ipudnok to kadagiti salungasing ko ken apo, ket sika pinakawan mo ti kinakasang ti basol ko. Purihin ang Panginoon. Maikadwa, kasano nga ipakita ti pudno nga panagbabawi, babaen iti panangtalikod iti basol. Kaya dapat po nating talikuran, iwanan ang ating mga kasalanan. Gaya po ng sinasabi sa Isaias sa chapter 55 sa verse 7. Ti managdakdakes, bayan na kumati dalan na, ket ti tao asaan analintig, dagiti pampanunot na, ket agsubli kuma ken ni Apo, ket iso kaasyanan to, ket iti Diyos tayo, ta iso pakawanen nanto iti nawadwad. Purihin ang Panginoon. Glory to God. Maikatlo, babaen iti panagsubli ken Apo. Pagkatapos na ating talikuran ng ating mga kasalanan, dapat tayo ay magbalik loob sa ating Panginoon. Gaya po ng sinasabi uli dito sa ating binasang talata, Isaiah 55 verse 7, ti managdakdakes, bayan na kumati dalan na, ket ti tao asaan analintig dagiti pampanunot na, ket agsubli kuma ken ni Apo. Purihin ang Panginoon. Glory to God. Kaya pagkatapos ng talikuran, ang kasalanan, magbabalik loob naman sa ating Panginoon. Yan din po ang sinasabi sa Gawa sa chapter 3 sa verse 19. Aramid, kapitulo 3, versikulo 19. Agbabawi kayo nga rod ket agsubli kayo tapno mapunas dagiti basbasulyo. Iti kasta umayto dagiti aldaw ti bangar aggapo iti sangwanan ti Apo. Gayon din ang sinasabi sa unang Tesalonica 1 ang talatay 9. Taisuda metlaing ibagada ti maipapan kada kami, no kasano ti idadating mi kada kayo, ken no kasano ti panagsubliyo iti Diyos manipod kadagiti di Diyosen, tapno agservi kayo iti Diyos as ibibiyag ken pudno. Madaydayaw ti Apo Diyos. Kasano nga mapasamak ti pudno nga panagbabawi? Umuna, daytoy ket nasantuan nga sagot ti Apo. Ito po palang pagsisisi sa kasalanan, kalooban ng Panginoon. Glory to God. Yan ang sabi dito po sa Gawa sa chapter 11 sa verse 18. Ket idi nang ngigda dagitoy abanag, nagulimik da ket dinaydayaw da ti Diyos akon kunada, no kasta intedmet ti Diyos kadagiti hintil ti panagbabawi apakabiyagan. Nasabi, intedmet ti Diyos kadagiti hintil ti panagbabawi apakabiyagan. Purihin ang Panginoon. Kaya sa Diyos galing, ang Diyos ang nagbigay kalooban ng ating Panginoon yang pagsisisi. Gayon din ang sabi sa 2 Timoteo 2:25, amamatigmaan asiema kadagiti sumalungasing baring no ti Diyos ipaayan na ida ti panagbabawi ama ipaay iti panakaamuda iti pudno. Purihin ang Panginoon. Maikadwa, kasano nga mapasamak ti pudno nga panagbabawi, babaen iti ebanghelyo. Nangyayari ang tunay na pagsisisi sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng pangangaral ng tunay na ebanghelyo. Yan po ang sabi sa Gawa sa chapter 2 verse 37 to 38. Ket idi nang ngigdadaytoy napaladingitan ti pusuda, ket kinunada kada Pedro ken kadagiti dadduma nga apostol, lalaki a kakabsat anya ti aramiden mi. Ket ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo ken mabautizaran ti tunggal maysa kada kayo itinagan ni Hesukristo, ama ipaay iti panakaikat dagiti basbasulyo, ket awaten yunto ti parangkap ti Espiritu Santo. Purihin ang Panginoon. Maikatlo,
Kasano nga mapasamak ti pudno nga panagbabawi, maigapo iti kinaimbag ti Apo. Nangyayari ang pagsisisi dahil sa kabutihan ng Diyos. Yan po ang sinasabi sa Roma sa chapter 2 sa verse 4. Wenno laisim aya ti kinabaknang ti imbag na, ti anos na ken tinabayag apan nagitured na, adi ka amo aya at ti kinaimbag ti Diyos iturong naka iti panagbabawi. Purihin ang Panginoon. Kaya ang kabutihan pala ng Panginoon nag-aakay sa bawat tao upang ang tao ay magsisi sa kasalanan. Maikapat, maigapo iti panusa ken palagip ti Apo. Sa pamamagitan din ng pagpaparusa o ng pamamalo ng ating Panginoon. Yan ang sinasabi sa Hebreo sa chapter 12. Hebreo kapitulo 12, versikulo 5, ingana 11. Ket nalipatan nyo tibalakad nga agsasao kada kayo akasla anak, ako nana. Anak ko, saan mo nga umsyem ti panang tubngar ti Apo, ket di kamit agkapoy no babalawen na ka. Tati Apo, dusain na ti ayaten na ket sapliten na, titunggal maysa nga anak nga awaten na. Tamaipa ay iti panakapaimbag, agitured kayo. Ti Diyos, ibilang na kayo akas anak. Taasino ti anak asaan adusain ni amana. Ngem no nailaksid kayo iti panakadusa, anakipaglakaman, dagiti isuamin nga anak na, sapsing kay nga rod, ket saan kay nga anak. Ket may sapay, adda ama, tilasag tayo, ket nagraem tayo kadakwada, dinto nang nangrona, apa iturayan tayo, iti ama dagiti karkararwa, ket agbiag tayo. Ket dagiti ama tayo, pudno adino sa datay, iti basit nga aldaw, kas daytoy dosain na tayo, ama ipa ay iti paglaingan tayo, tapno mairaman tayo iti kinasanto na. Awan ti dusa nga ita, maipagarup apagragsakan, no diket pagladingitan, ngem kalpasan na, pataoden na, titnatal na abunga, ti kinalinteg ama ipaay kadagiti na iruwam iti daytoy. Purihin ang Panginoon. Kaya gaya ng ating mga magulang sa laman, kapag tayo ay nagkakasala, tayo ay pinarurusahan, tayo minsan ay pinapalo upang tayo ay maituwid, upang tayo ay huwag magpatuloy sa ating kasamaan at nang hindi tayo mapahamak, ganyan din ang ating Diyos sa langit. Purihin ang Panginoon. Nasabi, kung hindi tayo pinarurusahan, hindi tayo tunay na anak. Kaya mga minamahal, sa pamamagitan ng palo at parusa o pagpapaalala ng ating Panginoon sa pamamagitan ng mga pangyayari na ating nararanasan, pinararating ng Diyos sa atin ang pagsisisi. Purihin ang Panginoon. May kalima, babaen ti na Kristyanuan nga panangisuro. Sa pamamagitan ng makakristyanong pagsaway. Yan ang sinasabi sa ikalawang Timoteo sa chapter 2, 24 to 25. Ket ti adipen ti Apo saan na aribeng ti manakiringgor. No diket na amo kadagiti isu amin, nalaing amang isuro, natipil, amamatigmaan, as si ima kadagiti sumalungasing, baring no ti Diyos, ipaayan na, ida ti panagbabawi, ama ipaay iti panakaammo dati pudno. Ti panangisuro iti maysa nga kabsat ket maysa nga dalan ti Apo, tapno agbabawi. Purihin ang Panginoon. Tatan, anya ti bunga, ti pudno nga panagbabawi. Emuna, at daan ragsak ijay langit. Dito'y Lucas, kapitulo 15, versikulo 7, ingana 10. Kung nakata kayo, akastamet ad adanto ragsak sa dilangit, gapo iti maysa ama nagbasol nga agbabawi. Ngem kadagiti siyam apuloket siyam nasingpet, adida masapol ti panagbabawi. Wenno asino ti babae nga adda sa nga pulo adrakmana, no mapukaw na ti maysa adrakma,
di mga manggangat, ti pagsilawan ket sagadan na ti balay, ket sapulin na asiririgta agenggat masarakan na, ket inton mabirukan na ornungin na dagiti ingana ket kakaaruba na akon kunana, makipagragsak kay kanyak tanasarakak tigdrakma anapukaw ko. Kastame ti kuna kada kayo nga addanto ragsak iti sangwanan dagiti anghel ti Dios gapu iti maysa a managbasol nga agbabawi. Purihin ang Panginoon. Kaya sabi ng banal na kasulatan, sa isang kaluluwa na nagsisisi, ang langit ay nagagalak, ang mga anghel ay nagkakatuwa. Purihin ang Panginoon. May kadwa, anya ti bunga ti pudno nga panagbabawi, mangted ti panakapakawan ti basol. Nagdadala sa atin upang tanggapin natin ang kapatawaran sa kasalanan. Balikan natin ang sinasabi sa Isaias 55:7, ti managdakdakes, bayan na kuma ti dalan na, ken ti tao asaan analinteg, dagiti pampanunot na, ket agsubli kuma ken ni Apo, ket isu, kaasyan nanto ken iti Diyos tayo ta isu pakawanen nanto iti nawadwad. Purihin ang Panginoon. Maikatlo, ti Espiritu Santo ket maited kadagiti agbabawi. Kastoy ti kunana ditoy Ramid kapitulo 2 bersikulo 38. Ket ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo ken mabautizaran ti tunggal maysa kada kayo itinaga ni Hesukristo a maipaay iti panakaikat dagiti basbasolyo, ket awaten yunto ti parangkap ti Espiritu Santo. Purihin ang Panginoon. Dakelman wenno adado ti basol tayo. Ti Apo si sagana nga pakawanen na ti basol tayo no lakit di agbabawi tayo. Purihin ang Panginoon. Gaya po ng sinasabi sa Isaias sa chapter 1 sa verse 18, umay kayo ita, ked agsusurot tayo kuma, kuna ni Apo. Oray no, dagiti basbasol tayo, kasdala kuma iti eskarlata. Mapapudaw danto akas la niebe, no pay no nalabasit da akas la karmese, agbalin danto akas la napudaw adelana. Purihin ang Panginoon. Kahit pala gaano kalaki ang ating kasalanan, gaano man kapula ang ating kasalanan, kaya tayong paputiin ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoon. No da tayo ket umasideg. Ken ipudno tayo ti basol tayo. Ti Apo ket napudno nga pakawanen na ti tunggal maysa kada tayo. Purihin ang Panginoon. Yan po ang sabi sa unang Juan sa chapter 1 verse 9, no ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Isu ti mapagtalkan ken nalinteg a mamakawan kadagiti basbasol tayo, ken mangugas kada tayo iti amin a kinakillo. Purihin ang Panginoon, tayo'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po'y nagagalak at nagpapasalamat sa iyo. May mga ganitong katuruan na aming naririnig. Tulungan mo po na hindi lang ito napakinggan, kundi gaya ng nais mo, mangyari sa bawat isa ang tunay na pagsisisi sa pamamagitan ng mga salita mong nahahayag, sa pamamagitan ng iyong mga kabutihan na nararanasan ng bawat isa, at maaring ito'y sa pamamagitan ng mga pangyayari na mag-aakay sa amin upang makilala namin ang aming mga kasalanan. Tulungan mo, Panginoon, pangyarihin mo sa bawat isa ang layunin ng ganitong pangangaral, at ang bawat isa'y magtamo ng kapatawaran at kaligtasan ng kanilang mga kaluluwa. Salamat po dakilang Diyos, pagpalain mong bawat isa na ngayon ay sumusubaybay sa programang ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Minsan pa, ako po ang inyong nakasama, ang kapatid sa Panginoon, Pastor Vicky Habil ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fort Watts ng Kawayan Lokal. Praise the Lord. God bless you all. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request,
Ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962 when 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.